Það er ekki á hverjum degi sem að maður fær tækifæri til að koma suður svona í fyrirlestraferð og einhvern tíman fyrir þó nokkuð mörgum mánuðum þá lofaði ég mjög pent upp í ermina á mér að ég skyldi halda fyrirlestur á Hrafnaþingi. Pantaði reyndar tíma eins seint og hægt væri svo ég væri nú örgulega búin að rannsaka eitthvað af því sem að ég hafði hugsað mér að tala um. Það hefur nú svona farið frekar lítið fyrir þeim rannsóknum. Þannig að ég sé fram á það að svona ýmiss konar frekari nákvæmnisatriði verða leyst vonandi fyrir haustið þegar Surtsey verður svona 50 fyrir alvöru með haldið upp á það með stóri ráðstefnu þegar ég ætla að halda annað erindi svipað efni. Nú, en af því að Hrafnaþing svo rosalega skemmtilegt þá ákvaði ég að vera ekkert að hafa þetta neitt svo mjög nákvæmt eða leiðinlegt en fara bara með ykkur svona í smá sveppa leiðangur. Það var sem sagt í ágúst 2010 að þá fór fjölskyldan suður á land áleiðis á ættarmót undir Eyjafjöllum og það rigndi þessi ósköp þarna á Suðurlandum þetta leyti sem var mjög heppilegt þótt gestir hefðu kannski blotnað svolítið að þá hérna rigndi ágætlega á sveppi þannig í Surtsey og á Heimaey og ég var svo heppin að fá far allaleið úr Vesturbænum þar sem ég gisti og til Heimaeyjar með Lovísu sem þá var Surtseyjar stofustjóri tók mig með bauð mér upp á aðstöðu bæði til að sofa og rannsaka sveppi og hérna reddaði raunverulega öllu þessu að hérna ég kæmist til Surtseyjar að skoða sveppi. Nú það geta nú komið svona ýmis böbb í bátinn eða þannig og það vantaði eitthvað smá stykki í björgunarskipið Þór hjá björgunarfélagi Vestmannaeyja sem ætlaði að flytja okkur til eyjarinnar, til Surtseyjar. Þannig að ég náði þarna tveim dagspörtum til að skoða sveppi á Heimaey og ég var náttúrulega ekki fyrir búin að koma dótinu þægilega fyrir á heimili Lovísu en að ég tók búnað minn til sveppasöfnunar og labbaði út í móa. Það var svo heppilega vildi til að þetta húsnæði svona einhverstaðar nálagt því þar sem að er bæði hraun og svona tiltölulega óbyggt svæði og bara strax fyrir utan næstu götu að þar var óræktarland þar sem að gulltoppa sem að sést hér fallegur ákaflega algengur sveppur óx og í grasinu þar var klukkukveif þessi litlu gulbrúnu sveppir sem að er eiginlega allstaðar og þetta er ein tegund kveifa sem er svona með svona lítinn og penan klukkulega hatt og óx þarna í röðum og hópum mjög mikið af henni víða um Heimaey svona meðfram vegum þar sem ég gekk þar sem ég var á lappi komin út í gegnum ofanleitishraun og yfir að svona út undir sjó og var að íhuga þar svepp í sem óx þar kom ekki nema hana kallmaður og kona gangandi og heilsa upp á mig. Þar voru komnir danskir sveppáhugamenn sem höfðu séð þannig að kollega sinn vera að störfum og gáðu mér tvo sveppi þennan hérna þessa hneflu sem ég veit nú ekki hvað heitir nákvæmlega og annan til sem að hérna ég þáði með þökkum og þessi hérna, Díakveif, hún var með öðrum sveppum sem ég fann, ég
tók ekki eftir því að þetta var öðruvísi sveppur fyrir en kom heim og fór að skoða það betur. Þannig ég var ekki mynd af henni í náttúrulegu umhverfi. En hérna er til dæmis, þetta hérna er riðhatta, akkurat sveppurinn sem ég var að skoða þegar hinir dönsku gengu til mín. Og svo í berjalingi að þá ógst þar sótróðla, Entoloma cerulatum, sem þekkist á fagurlega svart brittum fönum. Síðan er hérna svona sveppur með nafla, drapp, litaður eða ljósbrún, sem ég veit ekki hvað heitir. Gæti heitað mísena eða jafnvel eitthvað allt annað. Nú, svo daginn eftir að þá gekk ég áleiðis nýrbæ og með fram hraunsvegi sem þarna, vegur sem liggur áleiðis í miðbæin, að þar voru þessi fyrirtags óræktarsvæði og í því fann ég þessa fyrirtags sortukúlu, Bovista nigrescens, sem belgsveppur, ákaflega algeng tegund. Og síðan, þarna heldur lengra áleiðis, að þar var túnkempa sem fyrirtags matsveppur, næsti bær við flúðasveppi. Og ekki nóg með það að með æta sveppi heldur var vallhnúfa þar líka í grasi. Þessi hérna, gul, tiltölulega gult eintak, þetta svona svolítið appelsínugular í svona venjulega. Ásamt ógreindri, frekar ræfilslegri róðlu eða entoloma. Sem sést hérna líka hatturinn var þarna á þessari og hérna þessum. Þannig að það voru svona hliði hliði órættinni. Og síðan voru þarna heill hringur, að því sveppir vaksa út frá einum punkti, vaksa svo svona í hring í allar áttir. Og þarna var svona hringur af róðlu. Þessi var svona frekar stutt stafa. Og með svona svolítið óreglulega lagaðan hatt, ég segi ekkert hvað heitir, ég ekki góð í að greina róðlur, sérstakur maður í Hollandi sem greinir þær, sérfræðingur í þeim, já, tvær þykkar bækur með róðlumyndum og lýsingum eftir hann, og þessi hérna, hún var svona frekar stór, bara hann mjög stór af róðlu að vera, og óks hjá elliheimilinu hérna. Nú, leið þá sá dagur að kvöldi og björgunarfélagsmenn búnir að koma skipinu í lag og undir kvöld að þá fórum við af stað til Surtseyjar. Hér sést Ingvar sem starfsmaður náttúrustofu Suðurlands og Lovísa. Ingvar og ásamt þannig ungum drengur Vestmanneyjum sem hafði unnið ferð sem aðstoðamaður vísindamanns til Surtseyjar fóru með mér í þessa ferð. Nú, það yfirleitt frekar erfitt að taka land í Surtsey. Það oft brim eins og sést best á grjótinu. Þetta svona sjávarbarið grjót og þegar maður gengur á þessum hnullungum eins og hérna til dæmis að þá eru þeir yfirleitt langflestir fast skorðaðir hverju annan, barðir inn. Nú, sveppbrótar sveppir eru sveppir sem tengjast plöntum og víðir allar þrjár tegundirnar sem hafa fundist í Surtsey mynda sveppbrót með sveppum. Þannig að, nema þessi hérna ræfilla að það ekki komin inn aldin upp hjá honum. Þetta svona loðvíðir sem að vex þarna aðleitn út í sandi. En ég sá einhverja rótarlýjur þegar ég var að kanna málið við hliðina á honum. Það leit alveg út fyrir að hann væri komið svepprót en það tekur svolítið tíma fyrir sveppina að safna nægri orku til þess að geta myndað aldin. Nú, víðir hefur ekkit verið neitt svo rosalega lengi í Surtsey. Fyrstu tvær plönturnar voru grasvíðir og þær fundust 1995 og þá eru þær taldar vera svona 2 ára gamlar. Núna eru komnar þó nokkrar svona litlar og svona 4-5 kannski sem eru svona komnar í
orðnar nokkuð svona víðáttu miklar, komnar yfir svona yfir 20 sentimetra í þvermál. Það eru þrjár gulviðplöntur í eyjunni og mér sagt að séu svona fjórar, jafnvel kannski fimm loðviðplöntur, en ég hef fundið þrjár sjálf, persónulega. Nú, í Surtsey er svona reytakerfi. Það sem að þetta er svona fíngert kerfi til þess að sé hægt að skrásetja hvar á eyjunni plöntur og dýr hafa fundist. Og þetta er svona yfirlit yfir það hvar víðrin vex. Ég fekk Sigurð frænda minn og jafnvel með aðstoð Borgþórs, ég veit það ekki alveg, sennilega eitthvað, til þess að merkja allar víðirplöntur sem þeir fyndu. Þannig að í vorferð líffræðinga hann 2010 og ég held að við höfum fundið eða það séu þannig 10 mertar plöntur með svona fallegum hæl og þetta er svona aðeins yfirlit yfir nöfnin á sveppum sem hafa fundist með hverju tegund en ég ætla að sýna svona myndir af þeim og nánar svona aðeins lengra inn í erindið. Nú, mjög falleg planta býr í stóra gígnum. Ég var nú ekkert viss það í upphafi þegar ég fór hana 2008 í ágúst og fann fullt af sveppum eins og þessar myndir hér eru síðan þá. Var ekkert viss það að ég vildi fara honum inn gíg en eftir að þarna, jarðfræðingar sem voru að mæla hitast ég í gígnum kom og sýndi með myndir af sveppum að þá nýttist ég til að fara. Að þetta var svo sem ekkert svo hættulegt eða hróðalegt. En hérna, þessi rauða örinir, að þar er svona allvæn grasvíðiplanta. Og með henni vex líkast til ein tegund sem að ég held að sé móljóska eða Hepiloma mesophaeum sem er ákaflega algeng ljóska, vex út allt með víði á Íslandi. Og hún hefur tekið sér þannig og bólfestu með þessum víði í Surtsey. Annar stór grasviður er einlega við hliðina á elsta parti mávavarpsins. Mávavarpið er það sem er svona langmestur gróðurinn í Surtsey og þarna ofan í gjótu, svona smá, að þar vex þessi ansi væni grasviður. Hann er hávaxinn af grasviði að vera. Og 2008 að þá fann ég alveg rosalega mikið af sveppum af mismunandi tegundum í kringum hann og þetta er hérna sandljóska, þetta er sjaldgæfu sveppur, við bara fundist á einum öðrum stað áður. Og síðan er hérna eyrlakka, hún er rosalega algeng og vex eiginlega allstaðar með víði og ösp og svona. Og svo er hérna ógreindur kortinarius, allir nema þessi neðsti hérna, glansandi, það reyndi svo vera entóloma eða roðla. Og sá eina af þessum sem ég fann þegar ég fór hérna 2010 var þessi roðla, engir aðrir. Og nú, síðan kemur á svona frekar litlum grasvíði og hann er á svona hrauni og en ekkert sérlega stór, 34-28 cm og þessir blýjantar á samt vasanýfnum mínum eru þarna og vísar otturinn á hverjum blýjanti á eitt aldin. Og þau eru svona og þau voru langflest innan plöntunar, ekki svona út fyrir jaðrennar en þessi svepprótarsveppir koma yfirleitt upp þar sem að rótarkerfið er. Fara ekki lengra frá plöntinu heldur en ræðuna ná. Og hérna er mynd af sýninu sem ég tók svo til frekari rannsóknar. Annar þessi er heldur stærri sko, hann er að verða metir á lengd og sinnum 70 cm á breidd. Og þarna fann ég bara einn kornungan sem ég veit ekki hvað er, kannski móljóska, Hepiloma mesophaeum, en aldinu var of ung til þess að væri neitt hægt að sjá og viti af því. Og hættum við þá í grasviðum og förum yfir í gulviði. Í stóra gígnum, þar upp í
hlíð eða innan á veggnum á gígnum á einum staði í nokkuð brattri svona raun hlíð er svona ein planta af gulvíði. Og töluvert neðar að þar fann ég 2008 aldin randiljósku. Hérna séu við það með svona rönd á brúninni. Hróðalega krútleg ljóska sem vex alveg upp á heiðum. En 2010 þá var hann bara ekkert að sjá nema einn svona rævils kornungur kornungt aldin sem gæti verið að móljósku. Það var svona, það leit ekki út fyrir að vera randljóska. Næsti gamli gulvíðir að þessi ofan í tiltölulega djúpum hrauntröðum í skjóli upp við svona, ja, svona hraunvegg. Og 2008 þá fann ég þarna móljósku, eitthvað 2-3 stykki af aldinum. En uppskeran var töluvert mikið betri þetta árið, en þetta, þeir voru allir af sömu tegund. Og síðasti gulviðurinn, við hann verpti gæs fyrir nokkrum árum. Ég held að það hafi komið í svona náttúrufréttunum hérna frá stofnuninni, frá Surtsveiðar leiðangrum, að það var sem sagt við þetta tré. Og 2008 þá fann ég tvær tegundir, annars vegar hérna lagð höttu sem eru sér stóru og hins vegar frekar sjaldgæfa ljósku sem hefur ekki einu sinni fengið íslenskt nafn en heitir Hepiloba vaccinium. Og þetta var sem sagt uppskeran hér svona þó nokkur aldin flest ung og svona farin að koma soldið frá trénu eins og sést á þessum blýjöntum bendi prikunum mínum. Ég mældi svona hvað væri langt frá miðju trésins þangað sem aldinnið var. Nú, þá erum við komin að loðvíðinum. Fyrst var þessi eini ræfislegi sem ég sýndi hann í byrjun sem er ekki komin eitt. Svo er hérna annar sem á mun betra og þægilega líf, varinn þarna honi tiltölulega djúpum hraunbolla og með honum og móljóska eða eitthvað sem lítur út eins og móljóska hann 2008 og aftur fann ég hann 2010. Þá fann ég eitt aldin og þrjú gömul og þarna eru bendipríkin sem benda á aldinin. Nú, þessi var nú frekar erfiður. Þarna þeir félagar höfðu vissulega mertan með príki eins og sést hérna í hólnum. Og ég var með ljósmynd tekna frá því fyrrum sumari þar sem að tommustokkur lá hér við hliðina á plöntunni. En það tók mig þó nokkra stund og að labba í kringum prikið því ég var búin að finna til þess að koma auga á þennan ræfilslega loðvíði sem var hérna á kafi grasi og bara svona nokkur lauf á ræflinum. En hann var með einn fylgisvepp, greinlega kortinarius, þetta eru törmyndir af þeim sama, og svo var sko hérna ein róðla alveg við, en ég gerir ráð fyrir að það sé ótengt trénu, heldur sé bara úr graslendinu. Nú, komum við þá að svepp sem étur leifar melgresis, þar sem er frekar blautt, það er sko ekki auðvelt að búa í Surtsey, þar sem að vatnið hripar örugglega jafn harðan niður í gegnum svona ösku og hraun og sést ekki meir. Þannig að 2008 þá fann ég þennan fína svepp í melhól sem var hafði myndast þar sem að svona þakið eða hraunið hafði hrapað og myndast op og sá inn í svona hraunhelli. Svona. Og þar hafði greinlega haldist verið skuggi og rakin verið betri en annars staðar og á leifum af melgresinu að þá óx þessi sveppur í svona knippum og greinlega á leifum melgresinu. Nú, 2010 þá fann ég hann á tveim öðrum stöðum
svipað, þannig að hér hafði runnið svona vatni runnið á einhverju svona frekar hörðu í undirlagi og með nægt til þess að aldinn hafa þroskast og hérna eru þau alveg í grúpu og hérna þetta var svona þó nokkuð af honum þarna á smá bletti í nokkrum svona hellum eða við hella í grasinu í Surtsey að þar silkiróðla sennilega allavega róðla aðal sveppurinn og hann vex bara þetta sveppur hérna sem uxu í svona 3 metra langri línu en maður sér alveg baugana af þeim í svona frekar lágvöxnu grasi yfirleitt í þarna svona frekar grónum parti af mávarpinu þar sem að þeir hafa vaxið út frá miðju og eru komnir svona nokkuð áleiðis síðan eru aðrar roðlur sem að vaxa til dæmis með krækilingi eða svona sem ég hef fundið í krækilingsplöntu og eins í melhól þannig að þess roðlur eru bara mjög greinilega ráðandi þarna í Surtsey En það eru fleiri í graslendinu heldur en bara roðlurnar að þarna sést dritlingur sem ekki beint sveppur, þetta raunverulega frumdýr en þar sem sveppafræðingar hafa eignað sér slímsveppina að þá höfum við þá alltaf með, þetta svona slímsveppur sem skríður, svona, hann svona gululeitur eða næstu í glær og svo þannig að skríður hann svo upp aðeins upp í grasið og verður svona eins og fugladrit þetta svarta sem gerir hann gráan að það eru gróin sem að myndast og svo þetta hvíta einhvers konar svona útfellingalegt efni á milli gróana og ég hef oft séð dritling svona í grasi nálagt sjó eins og hérna á Suðurnesjunum en rétt hjá í þessu mikla grasi sem að í miðjunni í elsta partinn á mávarpinu að þar voru taðsveppir eða svona sveppir sem að eru hrifnir af taði og vel ábornum grasflötum og svona þetta, þarna tók ég nú upp sveppina, ég held að þetta var nú aðalega ein tegund, en þeir voru að skoða þetta betur og það reyndist þetta að vera tvær öskubjalli Panaeolus fimicola, það sem stóri hérna Og svo var þessi líkli, það var hérna Panaeolus olivaceus. Ég held að þeir hafa ekki fengið nafn á íslensku að það. En þetta eru allt svona áburðar fíknar tegundir. Nú, svo var nú aðal, svona toppurinn á ferðalaginu fyrir sveppafræðing. Þarna kom ég labbandi niður hraunið og svona í áleiðis að mávarpinu. Sá ég ekki nema að glitt á eitthvað hvítt í grasinu og ég sagði, aha, sveppur, drum og svona tók svona heldur röskari skref í áttina og ég var bara að segja það, ég tafðist reyndar aðeins vegna þess að á leið minni þannig að þegar ég var alveg að koma að þessum hraun garði þar sem að hérna, kempan stóð Þar voru bara heilar 3 tegundir af sveppum sem að ekki höfðu verið skráðar í Surtsey áður. Það voru gulltoppa, alveg eins og svo sem ég fann á heimaey. Þessi bara heldur svona rauðuleitari, þetta voðalega algengur sveppur en hafði ekki fundist áður í Surtsey. Síðan sá ég hérna væturóðlu sem að svona róðla líka en þessi bara ljós. Og síðan hérna einn ógreindur sveppur, ég tók eina af hattinum og eina svona undir. Þegar maður bara með eitt eintak, eitt aldina, þá getur maður ekki lagt svona sveppin á hlýðina til að sjáist undir hann, meðan hinn kannski einn stendur. Að þessi svona með hatt, með nafla og svona drapplitur. Og ég einlega svona frekar á gati með það hvað hann heitir. Nú, en þetta var sem svona kempa hérna, þessi stóri og flotti. Og hún var
bara ansi væn og ég ekki rosalega góð í svona kempum. Það eru svona minniháttar mismunur á tegundum og þessum svepp svipar mjög til mókempu sem mjög algeng tegund. En síðan eru tegundir sem eru hrifnar af sko svona sjávar, engjum og slíku þannig að það alveg möguleiki að þetta sé eitthvað annað og jafnvel spennandi. Ég hugsa að ég þurfa að senda þetta eintak einhvern tíman til sérfræðinga í þessari ættkvísl. Nú fer nú að líða að lokum þessa þáttar og þar á leiðandi hyggst ég byrja eins á byrjuninni. Þessa hérna fínu mynd tók Erling Ólafsson, skordýrafræðingur, 1971, þegar hann var að passa Surtsey. Og hann, þessi sveppur, reyndist vera flétta, svona eina af þessum fáu fléttum sem að eru tengdar hattsveppum. Þannig að þessi óx þarna í mosa á hrauninu. Nú síðan, eitthvað 1990, þá fór að finnast annar sveppur með nafla sem var svona aðeins öðruvísi. Þessi er svona ljósbrúnn, þessi er svona ansi dökkbrúnn og með svona dökkan punkt í miðinu hattinum og svo sér maður hvernig fanrákir eru dekkri eða fanskuggar í hattinum. En síðan verður hann ansi dökkbrúnn þegar maður þurrkar hann. Þessi hefur verið talin heita Omphalina rustica sem var breytt svo í ættkvíslum heitir Arrhenia og svona þetta Arrhenia rustica í víðum skilningi. Spurning hvort þetta tegundin obscurata, ég ekki alveg búin að þarna gera það upp við mig, hvort að þarna þetta svo tegund. En svo fann ég þá þriðju sem heitir Arrhenia. Mér fannst hún nú vera lík þessu obscurata lýsingu en hún var greinilega svona tengdari fléttum þannig að ég þarf að fara aðeins betur yfir það. Svona möguleikana á því sem arrhenium sem að búa með flétt. En þessi er ný fyrir Surtsey, núna þetta 2010. Nú, þá það búið. Þetta var í gærkvöldi í Surtsey úr vefmyndavélinni. Takk og Guði, geðu kærlega fyrir þetta fróðlega erindi og frekari upplýsingar sveppi sem voru tekna saman hér að Guði geðu fyrir vísindavöku sem að haldið var fyrir 2011 einu og halvá ári síðan. Erum við með spurningar til Guði að geðu? Já. Já, voru þetta allt saman ætisveppir, mátti borða þetta sem varst að sína okkur eða, og eru einhver sérstakir sveppir eitraðir? Já, það er alveg fullt af sveppum sem eru eitraðir en af því að Surtsey er nú svona tiltölulega friðað svæði þá maður pottétt getur maður enga sveppi það. Þeir fara bara í sveppasafnið og verða þar virðuleg sýni. Þennan hins vegar, þennan úr heimaði getur maður getið, túnkempu og eins hérna sortukúluna sem er hérna þessi, meðan hún er ung, þessi er orðin og gömul til að geta. En maður á að vanda sig, þannig maður á bara eitt líf og ef maður getur eitthvað sem er verulega eitrað þá getur maður orðið alvarlega veikur, sko. Þó að sé ekkert gaman að vera með magapínu og niðurgang og svona í kannski þrjá sólarhringa, þá er það kannski ekki, sko, það drepur mann ekki, það er ekkert gaman. Svo eru sumir sem að eru svona sumir valda ofskyninum, virka á taugakerfið og svo eru aðrir alveg svakalega bragðvondir. Þannig að maður bara lærir þannig nokkra góða og heldur sig við þá og lætur hina eiga sig. Ég er ekki ráðu þess að
Nei. Já, ég ætla mér langa aðeins að vita, hefur eitthvað hugmynd um hvað þú ert búin að skrá margar tegundir í Surtsey? Bittu nú við, það setti ég einhvers staðar hér á. Man bara ekki töluna svona akkurat í augnablikinu. Já, það eru komin að 21 tegund af stórsveppum, það eru þessi sem sjást með berum augum. Og svona 29 tegundir af smásveppum. Og í þessum leiðangri þarna 2010 að þá fann ég 9 kólfsveppi sem sagt af þessum stórsveppum og 1 slímsvepp sem var pottétt ekki skráður fyrr. Já, Borgþór hérna, þakka þér fyrir erindið. Geta það mjög skemmtilegt. Surtsey náttúrulega einstaklega spennandi rannsóknar svæði fyrir sveppafræðinga hlýtur að vera ekki síður en hvað þessar almennu plöntuvistfræðinga eða dýrafræðinga. Og mér finnst alveg sérstaklega áhugavert þetta landnám víðisins eftir 1995. Já. Og nú er veit maður að víðifræði það best auðvitað með vindi og það hlýtur að hafa verið komið til Surtsey bara á fyrstu árum eyjarinnar. Ekki nokkur vafa á því að það hefur komið fullt af víðifræi en það hins vegar náði ekki að vaxa upp. Við fundum aldrei plöntur fyrir að svona máurinn var búin að koma sér vel fyrir og gróður var farin að auka. Og hérna þá er það kannski spurningin hvort kemur á, já þarf sveppurinn að vera til staða til að víðirinn ná að vaxa upp. Hvert er, hefur eitthvað, veistu það að hefur séð eitthvað það? Ég held að þetta þurfi að fara saman. Þetta er örugglega mjög erfitt svæði að búa á fyrir plöntur. Og hérna svona tré eins og víðurinn að þau eru háð svepprótarsveppum sínum og eru langflest með dálítið margar tegundir. Svona flest. Og það er mikið úrval sko af sveppbrotarsveppum til dæmis sem að er með grasvíði upp um öll fjöll á Íslandi. Alveg ótrúlega marga tegundir. Ég hef ekki reynt að telja það sko. Og það eru þarna allavega 2 sjaldgæfar ljóskutegundir, Hepiloma vaccinium og Hepiloma collariatum, sandiljóska og þannig þessi óskýrða. Sem að ég fann í Surtsey. Mér varst það bara sérstaklega flott. Já, hérna kannski bara í framhaldi af þessu heldur að það sé að næringar, hækka næringastig að meiri frjósum í jarðvegi eða eitthvað þátt í því að sveppgróin náðu það svona að koma sér fyrir þar eða var þetta bara spurning um tíma ég held að þessi sveppaflóra hafði borist þú ert að segja funga afsakið þrisvar sinnum við erum svona að reyna að æfa þetta hugtak sko flóra, funga og fána ef maður segir þetta nógu oft að þá kannski kemst þetta í almenna notkun en ég held að þetta þurfir að fara saman þessir sveppir, ég held að þeir kannski tóra einhvern tíma í jarðvegi en þeir ber ekkert ávöxt nema eða aldin nema að vera tengdir tré, ekki þessir. Svo viðbúið að séu sko fleiri sveppir á víðirótunum sem maður sér bara ekki af því að þeir ber ekki ávöxt upp á yfirborðið. Það eru svona smá sveppir sem mynda svepprót og svo eru hérna svona sveppir sem mynda aldin sem er kannski svona eins og froða og kannski bara hverfur mjög fljótlega sem að þannig að maður myndi ekki sjá það hvað sem væri þannig að ég held að sko sameinda erfðafræðilega rannsóknir á víðirótum úr
Surtsey var mjög spennandi til að tengja við sko það sem við höfum séð á yfirborðinu með aldinu. Guðmundur Guðjónsson, mér langaði að spyrja bara forvitni, ég takk fyrir skemmtilegt erindi, en er ekki einhver hætt á því að sveppafræðingur berist eitthvað frá skjólstæðingu sínum í Vestmannum yfir til hérna Surtseyjar og hvað gerirðu eins og í þessu tilviki síðast til þess að forðast að bera einhver gróu eða Ég pússaði nú aðalega vandlega að skóna mína, bæða innan og utan. En sko, gró, maður má búast við því að gró séu í loftinu. Það bara spurningum að lenda á góðum stað. Eins og segir þarna einhver staðar fræin, það gildir alveg það sama með gró. Að sum falla í frjóa jörð meðan önnur falla í hrjóstrugan jarðveg. Og hérna vestlast upp og ná ekkert að verða neinu. Þannig að þetta spurning að hitta fyrir sveppbrotar hýsilinn sinn ef að maður svona eitthvað svona gróða sveimi í loftstraumunum. Það náttúrulega mikið happadrætti. Allt í lagi, takk fyrir hérna. Já, ég held að Borgþór væri búin að í samræði, ég var nú einmitt að velta fyrir mér svona, ekki kallað samlífssveppir þegar að Jú, það svepp, svona svepprótarsveppir að Þú voru að ræða það á þannig. Já. En hérna, ég nú ekki kunnugur í Surtsey, því miður, aldrei komist þangað. En er þetta, ég sé að þetta er rannsóknarsvæði hérna, græni bletturinn. Já, það. En er nokkur munur, er mikil munur þegar þú ferðum eiginu svona landfræðileg dreifing á? Það fer svolítið eftir, sko, hvaða plöntur eru og hversu þroskaður gróðurinn er. En svo til dæmis... Þessi hérna Arrhenia rustica að þessi litli naflasveppur hérna hann vex á jarðvegi þar sem að er svona þar sem mávarnir eru nýlega byrjaðir að sita og skýta þannig að þetta tiltölulega opin jarðvegur gisinn gróður að þessi þar bara út allt í miklu magni Og þetta hérna annar staður, þar sem hann vex meira svona meira á hrauni, þar sem að fuglarnir hafa setið og kúkað hana. Þannig að hann opinn. Síðan rekaviður, sem ég talaði nú ekkit sem á tanganum. Og þar eru svona örfáðir fúasveppir til dæmis og eins á svona litlum rekaviðarspítum að þar fann ég svona sjávarsveppi, svona sveppi sem tengjast, sem vaksa upp á viði sem að saltur og blautur og hefur verið í sjó. Og það alveg sérstakur hópur sveppa. En sko þessi sveppi sem tengjast viði, þeir eru bara þar sem eru viðiplöntur. Og svo til dæmis hérna, þessi sveppir sem að vaksa eins og hérna silkiróðlan hún kom held ég nokkuð snemma sko fljótlega eftir að fór að bera á almennlegum gróðri þarna í mávarpinu þegar þekjan fór að verða dálítið þétt að þá fór þessi sveppur að vaxa þannig að þetta fer eftir því hvaða gróður og aðstæðan skýra það út að þetta græna svæði er þétt graslendi Já, það þetta sem kallað mávavarp meðal þarna þessara sem tala Surtsey að það svona það þessi
þessi græni flekkur hérna teiknaður inn á kortið. Og þeir byrjuðu þannig í miðjunni og svo hefur þetta svona stækkað eftir því sem að mávarnir hafa víkkað set svæði sín. Fleiri spurningar? Já, með eina litla spurningu hérna. Nú er þetta friðland. Já. Og ekki öllum hleyft þetta út, en þú sagðir okkur frá því að þú tækir sýni, þú tekur þessa sveppi með þér, væntanlega til þess að geyma í sveppasafni náttúrufræðistofnar, en hefur það ekki áhrif á þróun fungunar þarna í Surtsey að fækka nokkur eintök? Sko, þetta er nefnilega með sveppi, að þetta eru bara æxlunarfærin. Þetta eru fjölgunarbúnaðurinn sem kemur upp úr jörðinni. Sveppurinn sjálfur, líkaminn, er ofan í jörðinni, vafin utanum rætunar á víðinum eða ofan í grasverðinum. Þarna dreg ég eitthvað aðeins úr fjölguninni sem að er hvort sem að er svona frekar svona, já það getur alveg auðveldlega mistekist að dreifa gróðunum sínum. Þannig að skepnan er ennþá í eyjunni þó ég hafi farið með nokkur æxlunarfæri með mér til Akureyrar. Ekki svo slæmt að missa æxlunarfæri. Nei, ekki ef að þau vaxa aftur næsta vor. En nú skil ég akkur að það er svona erfitt að komast út í eyjuna og það eru aðalega karlmenn sem þangað að fara. Það er allt fullt af ljóskum. Það voru ekki fleiri spurningar, við þakkum þá Guðríði gefið kærlega fyrir þennan fróðlega fyrirlestur. Já. Það er kærlega fyrir. Já, það er lítið.